Santosh koi. Oro Gopal Nogor no bwchalaijak. Chini khoroksa takhuk Gopal Kondo ni buma thwimani. Just oro meeting bo tongba phaiya koi naiphaikha. Gorib no borok tongmani koi. Tiprasa bai nanglaijak borok bo Tiprasa no. Chwng to tei tamo dukho prokash khaimani bagwi phaikha oro local MDC bo tongo chini Anto babu. Plus chini Tapos bo tongo, Bachaibari sub zonal ni chairman. Borokno aswk sai mano je mo family ni gana o chwng tongo hai. Kuno osubida rok wngkhe Tapos no sathai. Ha? Okay. Cholo.